Correr aquí en Europa, ¿eh? Vete para allá con tu voz. Cuidado que van a quemar, van a quemar el... Oye.